І травінцы, і дрэўцу, і мурашцы, і ластаўцы. Так прыемна сагрэцца пад матулінай ласкай. Багародзіца мілая, прытулі сваіх дзетак у любові і міры, дай нам Божае лета. Хай маленькія душанькі у жывы храм сцякуцца, нашы злучацца ручанькі, каб малітвай звярнуцца да цябе, самай роднай і ва ўсім непаўторнай, заслані ад нягод. Пад вялікім пакровам вся зямліца памесціцца. Багародзіца, мама, узвядзі, як па лесвіцы, да нябеснага храма.